Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve awˬ bon htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve hk'a shuˍ, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ pa taw daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ nawˇ la leh a shaꞈ teꞈ chehˇ peuˬ ve yoˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ geh a shaꞈ teꞈ k'ai g'a tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi 2022 hk'awꞈ June ha pa 14 nyi, shiˉ peuˍ nyiˇ nyi, Laˇ hoˍ ve ha pa liꞈ awˬ hk'aw lo hpuiˇ nyi, yaꞈ nyi awˬ pon ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ leuˆ yuˬ taˍ ve G'uiˬsha ve liꞈ hpu lehˬ, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 4 maˬ, ka naˉ 46 te leh 54 hk'a gaˬ ve awˬ lawn htaꞈ g'aw tuˬ yoˬ. Hk'e te leh, iˉ kaˆ htaꞈ a pehˉ meuˇ g'uiˬ hpehꞈ la piˇ lawˬ ve teˇ kaˬ, Gaˍliˍlehˇ mvuhˇmiˬ Kaˍnaˆ hk'aˆ hk'aw lo yawˇ teˇ pawˆ k'awꞈ gaˬ ve yoˬ. Oˇ htaˇ, Kaˍpeˍneˍonˍ venˇ hk'aw lo chehˇ ve jawˇmawˇ teˇ g'aˇ ve yaˇ paˍ naˬ chehˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ lehˬ, Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ lo tu leh Gaˍliˍlehˇ mvuhˇmiˬ lo gaˬ la ve awˬ lawn htaꞈ jawˇmawˇ oˇ ve g'a kaˇ htaˇ, yawˇ ve yaˇ paˍ suh la paˇ neˇ ve pa taw, Yeˍsuˆ laˬ leh yawˇ htaꞈ gu na-e piˇ tuˬ, yawˇ Yeˍsuˆ htaꞈ ca lawˬ hkawˇ ve yoˬ. Hk'e te leh Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Nawˬ hui awˬ heˆ leh anˇ tuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ g'a mawˬ ve k'o, nawˬ hui teꞈ chiˉ maˇ yonˍ tehꞈ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Jawˇmawˇ-oˬ, ngaˬ yaˇ maˇ suh sheˍ htaˇ a ciˉ laˬ-oꞈ tehꞈ, jawˇmawˇ oˇ ve yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ k'oˆ ve, K'oꞈ-e loˬ, nawˬ ve yaˇ paˍ na-e la peuˬ tehꞈ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Jawˇmawˇ oˇ ve lehˬ, Yeˍsuˆ k'oˆ piˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ yonˍ leh k'oꞈ-e ve yoˬ. Yawˇ k'oꞈ-e chehˇ ve teˇ yanˇ, yawˇ ve awˬ ceˬ teˇ hpaˍ yawˇ htaꞈ ca haꞈ la leh, Nawˬ ve yaˇ paˍ na-e la peuˬ tehꞈ yawˇ htaꞈ hto piˇ ve yoˬ. Hk'e te leh, yawˇ hk'aˬ ve teˇ yanˇ tanˬ na-e la ve le tehꞈ na nyi ve teˇ yanˇ, aˉ nyi mvuhˇ hpeuꞈ hpawˇ 1 naˍriˍ htaˇ yawˇ kaˆ naˬ ve na-e la ve yoˬ tehꞈ, yawˇ hui yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Awˬ yanˇ oˇ ve lehˬ, Nawˬ ve yaˇ paˍ na-e la peuˬ tehꞈ Yeˍsuˆ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve awˬ yanˇ, awˬ yanˇ htaꞈ cawˇ ve yoˬ tehꞈ awˬ pa shiˍ leh, yawˇ awˬ to kaꞈ yehˬ yaˇ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ kaꞈ Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ la ve yoˬ. Jawˇmawˇ teˇ g'aˇ ve yonˍ ve awˬ lawn chi ve htaꞈ a ciˉ shuˍ shaˉ shaˉ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 5 ka naˉ 3, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 8 ka naˉ 5 te leh 13 awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 7 ka naˉ 1 te leh 10 awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, hpeuꞈ mawˬ laˇ taˍ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo jawˇmawˇ teˇ g'aˇ ve awˬ ceˬ paˍ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, chi teˇ hkui ve awˬ lawn leh oˇ ve awˬ lawn chi maˇ shuˍ daꞈ k'oˆ ve chi ve htaꞈ yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ hui shiˍ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn chi teˇ maˬ lehˬ, yawˇ hk'aw yawˇ teˇ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Jawˇmawˇ tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, Gaˍliˍlehˇ mvuhˇmiˬ lo Heˍroˆ jawˇmawˇ te chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, maꞈ poˍ lonˉ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ jawˇmawˇ ehˉ hk'e te shawˍ leh, jawˇmawˇ tehꞈ kuˬ chehˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yawˇ lehˬ Kaˍpeˍneˍonˍ venˇ lo chehˇ taˍ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ Kaˍnaˆ hk'aˆ lo chehˇ taˍ ve yoˬ. Chi pa taw leh, yawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh lo, Kaˍpeˍneˍonˍ venˇ lo te leh Yeˍsuˆ geh lo laˬ leh, awˬ yaˇ paˍ naˬ chehˇ ve htaꞈ gu na-e laˇ tuˬ ca lawˬ hkawˇ laˇ htaˇ, k'oꞈ-e loˬ, na-e la peuˬ k'oˆ piˇ-a leh teˇ pawˆ tiˉ k'oꞈ-e ve yoˬ le. K'oꞈ-e ve hk'e le, yawˇ teˇ taw gaˬ leh yawˇ ve awˬ ceˬ paˍ teˇ hpaˍ kaꞈ ca k'awꞈ haꞈ yuˬ la ve, Nawˬ ve yaˇ paˍ na-e la peuˬ k'oˆ ve hk'aˬ ve teˇ yanˇ le k'o, aˉ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve awˬ yanˇ leh hk'a caˆ-e hpehꞈ ve htaꞈ g'a mawˬ htaˇ, yawˇ awˬ to kaꞈ yehˬ yaˇ k'a yaˇ kaꞈ Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ la ve yoˬ tehꞈ, yehˬ shehˍ g'awˬ k'aw taˍ ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo nyi k'o ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. K'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chaw naˬ chi teˇ g'aˇ htaꞈ gu na-e piˇ ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh yaꞈ nyi ngaˬ hui ve co ha awˬ pon awˬ g'aˇ hk'aˬ hk'e te yuˬ tuˬ le. Awˬ lawn peu teˇ maˬ ngaˬ hui henˇ yuˬ kuiˬ lehˬ, chaw chi teˇ g'aˇ lehˬ maꞈ poˍ teˇ g'aˇ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Maꞈ poˍ chi hk'e le ve teˇ g'aˇ htaꞈ jawˇmawˇ ehˉ tehꞈ kaꞈ teˇ hpaˍ hpaˍ k'oˆ ve yoˬ. Maꞈ poˍ lonˉ teˇ g'aˇ, jawˇmawˇ ehˉ teˇ g'aˇ chi awˬ teꞈ chiˉ maˇ heˆ heˆ ve laꞈ shaˉ maˉ teˇ g'aˇ geh laˬ ve htaꞈ g'a mawˬ htaˇ, chi ve lehˬ anˇ tuˬ awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chehˇ taˍ ve awˬ Kaˍnaˆ hk'aˆ lo chehˇ taˍ ve, maꞈ poˍ chi ve chehˇ taˍ ve awˬ Kaˍpeˍneˍonˍ venˇ hk'aw lo chehˇ taˍ ve, awˬ kaˍ hk'aˬ ma vuiˇ le k'o, 26 laˆ hk'e vuiˇ ve, teˇ nyi yaꞈ k'aw juˇ k'o, teˇ taˍ laˬ hk'e, 8 naˍriˍ 9 naˍriˍ hk'e teˇ nyi g'a juˇ tuˬ ve yaꞈ k'aw teˇ caˆ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ ve yaˇ paˍ awˬ pon maꞈ poˍ lonˉ teˇ g'aˇ hpehꞈ-a kaꞈ, laꞈ shaˉ maˉ teˇ g'aˇ geh lo yawˇ hkeuꞈ ve haˍ ve htaꞈ hkanˍ yuˬ leh k'ai ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Yawˇ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ, yawˇ ve sheˍ liꞈ hk'a peu-eˬ htaꞈ k'ehˆ teh taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ha k'aˉ laˇ ve, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ga laˇ ve, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh ve awˬ bon teˇ ceuˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui heuˆ gaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ ve le k'oˆ ve htaꞈ g'a leunˇ baˬ ve yoˬ le. Ngaˬ saˍ laꞈ hpehꞈ ve, ngaˬ pawˆ leˍ hpehꞈ ve, ngaˬ jawˇmawˇ hpehꞈ ve, ngaˬ awˬ hoˉ hpehꞈ ve, ngaˬ shiˍ ve, ngaˬ puiˉ ve, ngaˬ ceuˬ ve, ngaˬ te g'a ve k'oˆ ve, nyi ma dawˇ uiˍ gaˇ uiˍ ve, dawˇ mvuh gaˇ mvuh ve awˬ ceuˬ chi hk'a peu-eˬ lehˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ g'a teh taˉ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, yawˇ awˬ maꞈ ponˬ lonˉ teˇ g'aˇ maˇ heˆ k'o, yawˇ jawˇmawˇ ehˉ teˇ g'aˇ hpehꞈ-a ve kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ga laˇ ve htaꞈ heuˆ gaˇ ve htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ Naˍzaˍrehˆ venˇ awˬ chehˇ ve laꞈ shaˉ maˇ ehˉ teˇ g'aˇ cehˬ ve yoˬ ve. Hk'e kaꞈ, yawˇ ga laˇ ve htaꞈ heuˆ gaˇ k'o, maˇ hkawˇ k'o, teˇ kuˉ daꞈ kaˆ taˇ hehnˇ leh nyi ma nehˬ lehˬ taˍ leh, a shu yawˇ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ sheˍ liꞈ htaꞈ k'ehˆ teh taˉ leh, nyi ma nehˬ lehˬ ve awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh k'ai ve yoˬ k'oˆ ve chi, ngaˬ hui awˬ pon henˇ kuiˬ jawˬ kuiˬ hpehꞈ ve chi pa taw, ngaˬ hui G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ shiˍ ve, ngaˬ puiˉ ve, ngaˬ cheuˬ ve, ngaˬ a htoꞈ ma hpehꞈ ve, ngaˬ a htoꞈ ma cawˬ ve, hk'a peu-eˬ htaꞈ leuˇ baˬ taˍ leh, nyi ma nehˬ lehˬ ve awˬ hk'aw lo, nyi ma dawˇ uiˍ gaˇ uiˍ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ yuˬ baˬ leh, G'uiˬsha geh jiˆ k'ai tuˬ loˍ ve law k'oˆ ve teˇ maˬ henˇ yuˬ jawˬ yuˬ kuiˬ g'a mawˬ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ lehˬ, maꞈ poˍ maˇ heˆ k'o jawˇmawˇ ehˉ chi teˇ g'aˇ nyi ma tu jaˇ ve yoˬ le. Nyi ma tu jaˇ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh lo yawˇ laˬ leh, a ciˉ ga laˇ tuˬ, gu na laˇ tuˬ ca lawˬ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ hk'e ve awˬ yanˇ htaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ k'oˆ piˇ le, Nawˬ hui lehˬ anˇ tuˬ leh awˬ heˆ maˇ mawˬ k'o, maˇ yonˍ k'oˆ ve. K'o nawˬ hui lehˬ anˇ tuˬ leh awˬ heˆ maˇ mawˬ k'o maˇ yonˍ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi awˬ hk'aw leh, jawˇmawˇ ehˉ chi ve aꞈ k'oˆ piˇ ve tawˇ hkawˇ leh laˇ k'o, maˇ k'awꞈ heˆ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh g'aꞈ toˇ chehˇ ve Yuˇdaꞈ chaw awˬ moˍ awˬ cuˇ hk'a biˇ cawˬ ve le. Chaw chi teˇ hpaˍ chi awˬ hk'aw Yuˇdaꞈ chaw hui chaw awˬ heˆ tiˉ lawˬ ve, Heˍlaˍsaˆ chaw chi cuˇ yiˍ lawˬ ve, nawˬ ve cuˇ yiˍ hk'aˬ hk'e le le maˍ laˇ k'oˆ ve, Yuˇdaꞈ chaw k'o nawˬ aˬ htoꞈ ma awˬ heˆ te maˍ laˇ le maˍ, awˬ heˆ maˇ mawˬ k'o maˇ yonˍ. Awˬ lawn k'o, nawˬ G'uiˬsha geh laˬ ve chaw tehꞈ tehꞈ k'o, awˬ heˆ teˇ ceuˬ ceuˬ g'a te maˍ laˇ ve. Chi pa taw Liꞈ hpu piˍ hk'aw lo G'uiˬsha leuˆ yuˬ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ awˬ heˆ te maˍ ve hk'a shuˍ shuˍ, awˬ heˆ tiˉ lawˬ ve pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ piˇ, Nawˬ hui lehˬ awˬ heˆ leh anˇ tuˬ aꞈ maˇ mawˬ k'o, G'uiˬsha maˇ yonˍ tehꞈ k'oˆ piˇ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi hk'e k'oˆ piˇ ve awˬ hkawˇ chi awˬ maꞈ poˍ chi ve maˇ heˆ k'o, jawˇmawˇ ehˉ chi kaꞈ kaˇ ve yawˇ g'uˇ suhˍ lo k'oˆ a ve pa taw, yawˇ aꞈ k'oˆ a laˇ ve le naˍ, awˬ kaˍ awˬ nu chaw aꞈ k'oˆ ve naˍ maˇ shiˍ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ nyi ma maˇ luˬ chi hk'e k'oˆ piˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ kaꞈ, ngaˬ hui Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 15 ka naˉ 21 tehꞈ 28 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, Hkaˍnanˍ ve niˆ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ ve yaˇ miˇ ehˉ neˇ geh ve aꞈ g'aꞈ k'oˍ laˇ tuˬ awˬ pon ca lawˬ hkawˇ la htaˇ, yaˇ ehˉ ve caˇ tuˬ hpuiˇ aꞈ caˍ maˇ cawˇ k'oˆ piˇ kaꞈ, yaˇ miˇ ma oˇ ve yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ caˇ shehˆ ve hpuiˇ g'awˆ caˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. K'oˆ gaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi yawˇ hui ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw maˇ heˆ ve chaw teˇ hpaˍ mehˆ g'uˇ suhˍ lo tawˇ chi hk'e le ve, tawˇ tcuhˇ tawˇ shaˆ ve hk'e le ve yaw piˇ ve cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ maꞈ poˍ chi teˇ g'aˇ lehˬ, nyi ma maˇ luˬ chi hk'e k'oˆ laˇ kaꞈ, nawˬ hui anˇ tuˬ leh awˬ heˆ maˇ mawˬ k'o maˇ yonˍ k'oˆ piˇ kaꞈ, yawˇ maˇ yonˍ. Jawˇmawˇ, ngaˬ ve yaˇ paˍ maˇ suh sheˍ htaˇ, nawˬ laˬ leh a ciˉ gu na laˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Nyi ma maˇ luˬ naˉ, maˇ ga laˇ-oˬ law tehꞈ yawˇ maˇ dawˇ. Maˇ g'a ceh ceh Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hto piˇ ve yoˬ. Oˇ htaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ piˇ, Eˇ, k'oꞈ e lo nawˬ ve yaˇ paˍ na la peuˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve g'a mawˬ ve. Chi pa taw ngaˬ hui G'uiˬsha geh bon lawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh jiˆ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, nyi ma awˬ g'aˇ cawˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Nyi ma maˇ luˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ haˍ ve g'a hpuˇ laˇ k'o nyi ma luˬ ve, teˇ hpaˍ hpaˍ dawˇ haˍ gaˇ haˍ ve g'a hpuˇ maˇ k'oˆ, teˇ hpaˍ hpaˍ chi a maˇ hpehꞈ g'a tawˍ law taˇ ca te guiˇ loˬ k'oˆ leh nyi ma luˬ e puiˉ ve, nyi ma tu ve, nyi ma teꞈ ve, g'a tuˬ yoˬ tehꞈ yonˍ ve teˇ ceuˬ jawˇmawˇ chi teˇ g'aˇ hk'a shuˍ-eˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ piˇ. Awˬ lawn k'o, yawˇ lehˬ hk'aˬ ma haˍ ve g'a hpuˇ kaꞈ nyi ma maˇ luˬ ve awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ paˇ lo jiˆ k'ai leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ga laˇ tuˬ ve htaꞈ lawˬ tcuhˉ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ leh g'a henˇ yuˬ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ lehˬ, maꞈ poˍ maˇ heˆ k'o jawˇmawˇ chi teˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo yonˍ ve awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, yawˇ awˬ to taˇ hehnˇ leh, Kaˍpeˍneˍonˍ venˇ te leh Kaˍnaˆ hk'aˆ lo taˆ la ve chi a laˬ hk'e 20 hkawꞈ laˆ, teˇ nyi awˬ yanˇ hk'a biˇ yuˬ leh teˇ nyi mvuhˇ hk'a peu-eˬ g'a laˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi, Ngaˬ yaꞈ la leh gu na laˇ maˇ k'oˆ, k'oꞈ e loˬ. Nawˬ ve yaˇ paˍ na la peuˬ tehꞈ k'oˆ piˇ a ve teˇ yanˇ htaˇ, k'oꞈ e ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. K'oꞈ e ve dawˇ a nyi. Shaˍ laꞈ-oˬ, maˇ heˆ k'oˆ ma nawˬ awˬ to laˬ leh laꞈ sheh htawˇ a laˆ maˇ heˆ k'o bon lawˬ a laˆ na e ve yoˬ. Maˇ k'oˆ, chi feu chi naˉ laˬ ve le, aˉ nyi g'aꞈ laˬ ve k'oˆ lo naˉ, k'o yaꞈ nyi mawˬ daꞈ leh k'oˆ piˇ a htaˇ, k'oꞈ e loˬ, nawˬ yaˇ paˍ na la peuˬ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ ceh yaw a laˇ ve, chi ve aꞈ k'awꞈ yonˍ leh k'oꞈ e ve k'oˆ ve, dawˇ a nyi le, dawˇ a nyi. Oˇ, yonˍ ve awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Nyi hk'aˇ kaꞈ hk'a suh te k'oꞈ e ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo yonˍ ve teˇ ceuˬ maˇ cawˬ k'o, G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh tuˬ te maˇ g'a k'oˆ ve chaw, Heˍbrehˇ liꞈ 11 hkawꞈ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ maˍ laˇ taˍ ve hk'a shuˍ shuˍ, Heˍbrehˇ liꞈ ka naˉ ve 11 ka naˉ 1 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, yonˍ ve k'oˆ ve chaw aˬ htoꞈ ma ve le. Yonˍ ve teˇ ceuˬ htaꞈ pa taw ngaˬ hui dawˇ law taˍ ve teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na g'a tuˬ ve htaꞈ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui maˇ mawˬ sheˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ awˬ tehˬ awˬ na cawˬ taˍ ve htaꞈ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui hk'a dehꞈ shiˍ taˍ ve yoˬ. Yonˍ ve k'oˆ ve chaw maˇ maˇ mawˬ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ tehˬ awˬ na hpehꞈ chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ yonˍ ve hk'e le. Yaꞈ nyi maꞈ poˍ lonˉ maˇ heˆ k'o jawˇmawˇ ehˉ chi teˇ g'aˇ kaꞈ yawˇ ve yaˇ paˍ na e laˇ peuˬ k'oˆ ve chi maˇ mawˬ sheˍ, yawˇ mehˆ shiˍ maˇ mawˬ sheˍ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ yonˍ ve awˬ hk'aw lo k'oꞈ e ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve chi lehˬ, yawˇ yonˍ ve awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ ve htaꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. 2 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ ve 5 maˬ ka naˉ 7 maˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, awˬ lawn k'o ngaˬ hui te k'ai chehˇ ve lehˬ, mehˆ shiˍ mawˬ ve htaꞈ pa taw maˇ heˆ, yonˍ ve htaꞈ pa taw yoˬ le. Mehˆ shiˍ maˇ mawˬ a sheˍ kaꞈ, Yeˍsuˆ k'oˆ ve hk'e le hpehꞈ la peuˬ tehꞈ maꞈ poˍ chi teˇ g'aˇ yonˍ ve hk'e, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve teˇ ceuˬ lehˬ, maˇ mawˬ a kaꞈ cawˬ a ve, g'a oˬ ve hk'e le hpehꞈ la oˬ ve hk'e te leh yonˍ ve teˇ ceuˬ g'a cawˬ piˇ ve yoˬ. Yonˍ ve awˬ g'aˇ uiˍ piˇ tehꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ awˇ maˬ teˇ maˬ lehˬ, jawˇmawˇ chi lehˬ yawˇ ve aˉ hk'aw lo k'awꞈ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ nawˬ ve yaˇ paˍ na e la peuˬ k'oˆ ve awˬ yanˇ hk'a caˆ ehˍ, yaˇ paˍ chi kaˆ naˍ ve na la ve htaꞈ g'a mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ awˬ to kaꞈ yehˬ yaˇ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve kanˇ paˆ chi hk'aˬ hpfuhˇ hpfuhˇ gaˬ ve law le. Naˆ shiˍ teˇ shiˍ ve chi hk'aˬ hpfuhˇ hpfuhˇ gaˬ zuhˇ ve le. Tawˇ hkawˇ teˇ hkawˇ chi hk'aˬ hpfuhˇ hpfuhˇ k'o maˇ kaˇ-o ve le, hk'aˬ hpfuhˇ hpfuhˇ gaˬ k'o kaˇ ve le. K'oˆ gaˇ ve teˇ ceuˬ le le le. Tawˇ yaw hkawˇ kaꞈ maˇ kaˇ kuiˬ cawˬ ve, leh kuiˬ cawˬ ve awˬ lawn k'o, mvuhˇ haw hk'aw k'ai htaˇ awˬ hkawˇ chi mehˇ ve, awˬ g'euˆ kaꞈ k'ai k'ai k'o maˇ gaˬ ve awˬ ti cawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve kanˇ paˆ lehˬ hk'aˬ hpfuhˇ vuiˇ kaꞈ k'ai gaˬ ve yoˬ. Tawˍ maˇ g'a. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve kanˇ paˆ htaꞈ g'oꞈ pa kaꞈ tawˍ maˇ g'a. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve kanˇ paˆ kaꞈ haˉ hpawˇ haˉ pui kaꞈ tawˍ maˇ g'a. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve kanˇ paˆ lehˬ hk'aˬ hpfuhˇ vuiˇ kaꞈ gaˬ ve yoˬ. Chi pa taw Kaˍnaˆ hk'aˆ hk'aw lo chehˇ taˍ leh, nawˬ ve yaˇ paˍ na e la peuˬ tehꞈ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi awˬ, mawˇ 26 laˇ lo chehˇ taˍ ve Kaˍpeˍneˍonˍ venˇ lo Naˍzaˍraˆ ve yaˇ paˍ teˇ g'aˇ geh kaꞈ gaˬ ve hk'a shuˍ, chi ve awˬ Liꞈ hpu hk'aw g'a mawˬ ve vuiˇ ve k'ehˬ ve ceh tiˉ naˉ. Yaꞈ nyi awˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve kanˇ paˆ chi hk'aˬ hpfuhˇ hpfuhˇ vuiˇ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve kanˇ paˆ vuiˇ jaˇ k'ehˬ jaˇ-oˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui mvuhˇ haw hk'aw lo teˇ g'aˇ awˬ pon teˇ g'aˇ dawˇ nawˇ leh bon lawˬ daꞈ ve Yeˍsuˆ ve awˬ meh hk'aw bon lawˬ daꞈ ve htaˇ, miˬguiˬ teˇ maˬ hk'a suhˉ, miˬguiˬ teˇ maˬ chi hk'aˬ ti chi ti lo chehˇ taˍ ve chaw hk'a peu-eˬ geh teˇ pawˆ tiˉ teˇ yanˇ tiˉ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ ga laˇ ve laꞈ sheh teˇ pawˆ tiˉ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve kanˇ paˆ gaˬ la ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui dawˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve kanˇ paˆ lehˬ hk'aˬ hpfuhˇ hk'aˬ suhˉ tiˉ maˇ heˆ lawˬ. Miˬguiˬ chi hk'a lehˬ yawˇ ve kanˇ paˆ cawˬ chehˇ ve lawˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve kanˇ paˆ ngaˬ hui g'a taˍ peuˬ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve kanˇ paˆ htaꞈ pa taw ngaˬ hui ponˬ ve hpehˇ ve htaꞈ g'a ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma te tuˬ le. Jawˇmawˇ ehˉ leh yawˇ ve yehˬ yaˇ hk'a peu-eˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ haꞈ yuˬ ve yoˬ tehꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yawˇ haꞈ yuˬ tuˬ awˬ pon yawˇ hk'aˬ ma haˍ tuˬ le. Yawˇ jawˇmawˇ Heˍroˆ geh kanˉ te ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ Yuˇdaꞈ chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ heˆ, awˬ kaˍ awˬ nu ve buiˇshaˆaˉnaˆ chaw teˇ g'aˇ kaꞈ hpehꞈ chehˇ ve yoˬ. Chi hk'e laꞈ shaˉ maˇ teˇ g'aˇ htaꞈ yawˇ ca yonˍ ve k'oˆ ve shu k'oˆ shu hkanˍ ve kaꞈ g'a hkanˍ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, chi hk'e ve teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ uˉ nawˬ nehˆ hk'aw maˇ kuiˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ awˬ tehˬ awˬ na ve G'uiˬsha ve Yaˇ hpu yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, Kaˍnaˆ hk'aˇ lo chehˇ-a kaꞈ, Kaˍpeˍneˍonˍ venˇ lo naˬ chehˇ ve ngaˬ ve yaˇ htaꞈ gu na laˇ g'a ve chi, yawˇ mehˆ hk'oˆ hk'a tawˍ lehˆ g'a mawˬ ve pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ jaˇ ve k'oˆ ve chi, maꞈ poˍ chi teˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo nyi k'o ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Liꞈ hpu hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ hk'e le ve maꞈ poˍ maˇ heˆ k'o yawˇ hk'e le ve jawˇmawˇ ehˉ teˇ hpaˍ le, Peˍtruˆ htaꞈ mawˬ daꞈ ve Kawˍneˍliˆ le, Hpiˇliˇpiˆ htawnˍ awˬ hoˉ k'oˆ ve teˇ hpaˍ le. Hk'e te leh, Pawˇluꞈ htaꞈ Roˉmaꞈ venˇ lo shiˍ k'ai ve maꞈ poˍ k'oˆ ve chi hk'e ve teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ aꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yehˬ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ hk'a peu-eˬ kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ tiˉ haꞈ yuˬ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Roˉmaꞈ ve maꞈ poˍ Kawˍneˍliˆ ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ, Hpiˇliˇpiˆ htawnˍ awˬ hoˉ ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ, chi hk'a peu-eˬ awˬ pa kaꞈ awˬ e kaꞈ yaˇ paˍ yaˇ miˇ kaꞈ hk'a peu-eˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui yonˍ ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ lehˬ, ngaˬ hui awˬ pa geh ceh, ngaˬ hui awˬ e geh ceh maˇ peuˬ leh, yehˬ yaˇ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ tiˉ yonˍ leh maˇ hpehꞈ le. Yehˬ k'a teˇ maˬ awˬ hk'aw lo awˬ pa ceh tiˉ bon heuˆ leh awˬ e bon maˇ heuˆ maˇ hpehꞈ. Awˬ e bon heuˆ leh awˬ pa bon hk'aw maˇ ha lehˬ ve maˇ hpehꞈ. Awˬ pa e bon hk'aw ha lehˬ leh yaˇ paˍ yaˇ miˇ bon hk'aw maˇ ha lehˬ ve kaꞈ maˇ hpehꞈ. Chi pa taw aˬ htoꞈ ma loˍ le. Yehˬ yaˇ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ uˉ peunˍ ve awˬ hawˉ chehˇ leh ha lehˬ ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ hpehꞈ htaˇ, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la g'a ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ shawˉ naꞈ maꞈ poˍ ehˉ maˇ heˆ k'o, jawˇmawˇ ehˉ chi teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ cuˇ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui haꞈ yuˬ gaˇ ve yoˬ law k'o, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'oˆ lo hk'a biˇ hk'a lawꞈ hk'a biˇ biˇ chiˇ aꞈ leh yonˍ ve teˇ ceuˬ loˍ ve yoˬ. Jawˇmawˇ lehˬ yawˇ yonˍ ve htaꞈ pa taw, yawˇ ve yaˇ paˍ na la ve hk'e, yaꞈ nyi ngaˬ hui yonˍ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui loˍ ve awˬ bon teˇ hpaˍ G'uiˬsha piˇ laˇ ve hk'e, awˬ yanˇ cawˇ cawˇ g'a chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ, teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui awˬ pon nawˬ dawˇ nyi leh piˇ laˇ ve awˬ nyi awˬ haˉ awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'a peu-eˬ awˬ pon nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ ve yoˬ. Daꞈ jaˇ ve shiˉ peuˍ nyiˇ nyi mvuhˇ shawˉ naꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ nawˇ la ve hk'a shuˍ, teˇ nyi ma a shaꞈ hu ve kanˉ te ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui maˇ loꞈ-e sheˍ htaˇ, nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ henˇ yuˬ ve awˬ hk'aw lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ jawˇmawˇ ehˉ teˇ g'aˇ ve yaˇ paˍ htaꞈ Kaˍnaˆ hk'aˆ lo chehˇ taˍ leh tawˇ ceh yaw peu-a leh gu na-e piˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ g'a kaˇ ve yoˬ. Oˇ ve htaꞈ maꞈ poˍ kaꞈ awˬ tehˬ awˬ na yonˍ ve yoˬ. Awˬ tehˬ awˬ na yonˍ ve teˇ ceuˬ cawˬ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve htaꞈ yaꞈ nyi teˇ nyi nyi ma awˬ hk'aw ce keu tawˇ keu taˍ leh a shaꞈ teꞈ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ ha k'aˉ leh gaˬ laˇ sheˍ. G'uiˬsha-oˬ, teˇ nyi ma ve a shaꞈ teꞈ ve kanˉ te ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ maˇ shuˍ daꞈ. Chehˇ kuiˬ kaꞈ maˇ shuˍ daꞈ, mvuhˇmiˬ kaꞈ maˇ shuˍ daꞈ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ tcuh laˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ ngaˬ hui yehˬ k'a awˬ pon, ngaˬ hui g'a caˇ g'a dawˬ g'a veuꞈ g'a deh tuˬ awˬ pon ngaˬ hui g'a te k'ai chehˇ ve pa taw, kanˉ te ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ suhˍ awˬ shaˍ chehˇ sha cawˬ sha tuˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ laˇ leh g'a te ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ leh hk'a gaˬ hk'a leh te peuˬ g'a hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh sheh yuˬ laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui g'a hpuˇ g'a mawˬ tuˬ ve haˍ kuiˬ teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e cawˬ tuˬ naˍ maˇ shiˍ htawˇ, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ pa taw ngaˬ hui g'a hpuˇ g'a mawˬ ve teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve leh G'uiˬsha ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ awˬ hk'aw lo tawˍ daꞈ hkanˍ daꞈ g'aˇ tuˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ kaꞈ piˇ laˇ-oˆ. A shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ a puˍ a pi teˇ hpaˍ loˍ ve awˬ bon teˇ hpaˍ G'uiˬsha piˇ laˇ ve hk'e, mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma teˇ hpaˍ htawˇ G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va chehˇ htaˇ G'uiˬsha haꞈ shaˉ leh daꞈ ve awˬ bon piˇ laˇ sheˍ. Yehˬ k'a teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha a loˍ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh puiˉ ve pa taw ha lehˬ ve dawˇ sha ve pyawˬ ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ ve hk'e, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ kanˉ te ve maˇ k'oˆ, henˇ ve jawˬ ve maˇ k'oˆ, shiˍ la puiˉ la cheuˬ la daꞈ la hpehꞈ tuˬ, yaˇ hu duˬ hu kuiˬ awˬ hk'oˆ kaꞈ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ chehˇ haꞈ naˬ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ leh, a naˬ htaꞈ ha k'aˉ ve hk'aw gu na laˇ-oˆ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ha lehˬ ve dawˇ sha ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ laˇ sheˍ. Nyi ma hk'aw shoˍ shaꞈ ve peuˬ taˆ ve kanˉ pa taw hpehꞈ bawˬ ve nyi ma luˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ vuiˬ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ chehˇ htaˇ, G'uiˬsha geh ve dawˇ sha gaˇ sha ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le nyi ma hk'aw biˇ la tcuh laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ kuiˬ kanˉ te kuiˬ toˇ kuiˬ yiˬ kuiˬ k'ai kuiˬ laˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'a hpuˇ g'a mawˬ tuˬ naˬ ngaˬ hui maˇ shiˍ htawˇ, G'uiˬsha nawˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ shiˍ taˍ ve pa taw ngaˬ hui teˇ hpaˍ geh teˇ geh chehˇ leh, a shaꞈ teꞈ kuiˬ htaꞈ uˉ peunˍ leh a shaꞈ teꞈ kuiˬ htaꞈ sheh yuˬ leh a shaꞈ teꞈ ve hk'oˆ daꞈ ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ ceuˬ le le ngaˬ hui htaꞈ naꞈ laˇ tuˬ awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw ngaˬ hui bon lawˬ leh chiˇ aꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ ve mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Awˬ hk'oˆ lawˬ hk'oˆ k'awꞈ kuiˬ awˬ hk'aw ngaˬ kaꞈ g'a te ve laˇ ve laˇ, dawˇ sha gaˇ sha kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ ha lehˬ g'a te laˇ. Hk'a lo teˇ kaꞈ g'a te ve htawˇ chi htaꞈ ngaˬ shiˍ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ngaˬ geh chehˇ taˍ ve k'o, ngaˬ ha lehˬ k'ai tuˬ yoˬ. Hk'a lo ngaˬ k'ai ve htawˇ Yeˍsuˆ geh k'ai hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ geh chehˇ ve k'o, dawˇ haˍ tuˬ ve maˇ cawˬ. Yawˇ ngaˬ maˇ caˇ chehˇ hpehꞈ k'o, ngaˬ ha lehˬ jaˇ tuˬ yoˬ. Teˇ kaꞈ le lo mvuhˇ naw hk'e hpehꞈ tuˬ yoˬ. Yeˍsuˆ ngaˬ geh chehˇ taˍ ve k'o, nyi hk'aˇ suh tuˬ cawˬ ve, choˬ kaˬ lo yawˇ ve laꞈ ka g'a taˇ htawˇ, ngaˬ ha lehˬ te tuˬ yoˬ. Bon hk'aw hk'oˆ leh teˇ kaꞈ le lo ngaˬ kaꞈ g'a te ve laˇ ve laˇ, venˇbaˆ naˆ hoꞈ hk'aw chehˇ ve chaw geh ngaˬ g'a k'ai ve laˇ. Hk'a lo teˇ kaꞈ g'a k'ai ve htawˇ ngaˬ nyi ma maˇ luˬ taˇ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ngaˬ geh chehˇ taˍ ve k'o, ngaˬ ha lehˬ k'ai tuˬ yoˬ. Hk'a lo ngaˬ k'ai ve htawˇ Yeˍsuˆ geh k'ai hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ geh chehˇ ve k'o, dawˇ haˍ tuˬ ve maˇ cawˬ. Yawˇ ngaˬ a shaꞈ a shehˍ k'ai k'o, ngaˬ ha lehˬ jaˇ tuˬ yoˬ. Teˇ kaˬ le lo mvuhˇ naw hk'e hpehꞈ tuˬ yoˬ. Yeˍsuˆ ngaˬ geh chehˇ taˍ ve k'o, nyi hk'aˇ suh tuˬ cawˬ ve, choˬ kaˬ lo yawˇ ve laꞈ ka g'a taˇ htawˇ, ngaˬ ha lehˬ te tuˬ yoˬ. Jawˇmawˇ ngaˬ htaꞈ te tcuh laˇ htaˇ, ngaˬ ha lehˬ te tuˬ yoˬ. Yeˍsuˆ tcuh laˇ ve awˬ hk'aˇ suh ngaˬ hk'a dehꞈ te tuˬ yoˬ. G'a k'ai g'a chehˇ ve htawˇ maˇ k'oˆ, choˬ kaˬ oˇ kaˬ maˇ k'oˆ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ngaˬ geh chehˇ taˍ ve k'o, ngaˬ ha lehˬ k'ai tuˬ yoˬ. Hk'aˬ lo ngaˬ k'ai ve htawˇ, Yeˍsuˆ k'ai k'ai hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ geh chehˇ ve k'o, dawˇ haˍ tuˬ ve maˇ cawˬ. Yawˇ ngaˬ a shaꞈ a shehˍ k'ai k'o, ngaˬ ha lehˬ jaˇ tuˬ yoˬ. Teˇ kaˬ le lo mvuhˇ naw hk'e hpehꞈ tuˬ yoˬ. Yeˍsuˆ ngaˬ geh chehˇ taˍ ve k'o, nyi hk'aˇ suh tuˬ cawˬ ve, choˬ kaˬ